Mata upo e wha, ia whinau i le tatalo, ma ia lelei le amio. O outou alii, ia outou avatu me tatauma me tusa ia outou polonga. Awawa outou ilo ia ante outou fo ile alii le langi. Ia outou finau le tatalo, ia matala i lea mea ma le whaafetai. Ina tatalo ia mo i matou foi. Ina ia whaava noa mai e lea tua se whaitotoa o le upu mo i mātou. E tautala antu ai le upu i anke riso sa lilo. Ona o lea fōi ono no tiai au. Ina ia au whailo antu ai, whaapei ona te tau ona o tautala antu ai. Ia sāva vali male poto ye o itua. Ma whaonga ine o tau aso le nei o langa. Ia lea unoa o tau upu ma le alofa. Ia wha mai le masima. Ia iloe o tau ona whai wha atatau se tali tangata e taito tasi uma. O mea umalava o ia te au, e whailo atu ia te o tau e tuiko. O le uso pele ia ma le au na wha maoni. Ma le na ma au na wha atasi i le alii. Ua au ina atu ia te o tau ono le nei lava mea. Ina ia iloa e ia o mea o iai ia te o tau. Ma ia wha mawhanawhana atu e ia i o tau loto. La te o mo ne semu. O le uso wha maoni lea ma le pele. O lo o tau fo ia. La te whailo atu ia te o tau o mea umo whaia i nei. O lo alofa atu ia te o tau a aritako. O le ua mawhaatasi mau i le whale pui pui. A toa ma mareko, o le ainga i o panapa. Na polo hina o tau ia te ia. Alu ato ia ia te o tau. I o tau talia o ia. O lo olofa atu fo i Yesu. O le ua ingoa ia Yuso. O i le au perutomeina i latou. Na o i latou lava na ngā lulue whaatasi mau le malo le atua. Na whaifo i latou ma whamatala loto mai i ante au. Olo whantu i ante o tau e pawhara. Olo o tau lava o ia, o le au na keriso. Olo finau e le au no i tatalo mo o tau. Ina i au tau tu mau ato toa o na lelei. Ma ua mautino le fina ngalo malava o le atua. A waola o mau i ante ia. Ua tele lavalo na maele ngamo o tau. A toa ma ilantou o ilau tikaia. Ma ilantou o Yarapoli. Olo whātu i ante o tau o luka le fōma i pele a toa ma tema. Ua o alo whātu i le auso i lau tikaia. O nu me whafoi a toa ma le e kale sia o ilo na whale. Pe a umau na whaitau e o tau o le netusi. Ia whaitau ina fo i le kale sia i lau tikaia. Ia o tau whaitau fo i le tusi mai lau tikaia. Whai atu fo ia a rekipa. Ia oe i le whaiwana tu ina atu i ante oe i lia lii. Ina ia e whai uina. O le alofa atu le nei. O a ua paulo i lo ulava lima. Ia o tau manatua mai lo unoanoanga. Ia te o tau le alofa tu noa. Amene.